Ni sa bula vinaka tale mai, ni sa kidavaki tiko ki na yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete qo na Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. A cava o galuta tiko? Au via raica ga na every bite. Qo e dua na bisikete. Io. Sa tovolai tiko qo. Kena ca na tukuni mo cakacaka na noa yali. Dua na itovo vakaloloma drau cakava vei au na noa. Tuba, tuba. Era qiri mai, qiri mo message mo tamai Lupi. A vakaraitaka o koya, qiri mo father. O sa misi na noa, o sa vakavinavinaka tiko, vaqo io. Ni na oti na soqo levu ni showcase. Eda sa na tara tu ni vakamalua na day off. Ena gauna nomudrau day off ya. Keirau na send off. Drau vakatudaliga mai. Na matatikite qo. Send off. Io. Au sa dau tukuna ga vei dua noqu friend, iko na raica tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ni dua ga yali vei keitou. Mate. E, nona siga ni rarawa. Qai mai vei na bisikete. Kakua vakadua ni tovolea mo, kakua ni tovolea mo dou yali na Dredre Ga Mo Cegu. Na gauna ga o na yali kina taciqu. Io. E, o na siga ni cake, siga ni sobu, siga ni cake. Io, keitou cawiri tiko. Kevaka mo calata mada ga na nomu shift ni breakfast. Io. Nanuma tiko na Dredre Ga Mo Cegu mo gole mai. Vinaka turaga kei na marama, na vakabula tu mada vei, ena Dredre Ga Mo Cegu i McGregor. Io. Father Jose, Father Moses Toroca. Io. Radini Venaisi, o Junior, o Viliame, o Gaby kei Lucy. Bula vinaka. Matavuvale nei Father Koroi, matavuvale tale ga e Saint John Theological College. Bula vinaka. Matavuvale nei tamai Sake, o Siteri, o Wayne, o Tapu, o Seva, vata kei Jordan. Vinaka vakalevu na sarasara tu mai. DJ Jordan. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. E dina. Na ika11 ni siga ni vula oqo o Julai. Right. Kena ibalebale ya sa vo ga e rua na siga. Right. Me sa na cava na soqo levu ni Fiji Showcase. Dina sara. Vakaraubuka ga ni mataka, kei na siga Vakarauwai. Curtains down. Io. Ni sa na sogo kina na latilati. Latilati ni Showcase 2024. Right. O iko, mai, lako, lako. Vakabula tale ga vei ira na draiva era dau vakalori. Kila o ira qo, o ira na veiqaravi voli na public transport. Keda meda vakavinavinaka vei ira ni o curu mada ga ni, isa, ni yadra vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Right. Qai vakasamataka ira na matai ni lewe ni vanua era yadra ena mataka lailai. Sa tevu piki mai vakamalua. Qai vakasamataka ni lewe yakavi. Mo qai vakacacana, mo vosa cataka e dua na tevu ni siga se vakarau me dromu. Iko sa vakacacana tu qori, na bula kei na mate e tu na nona iuli. Mo kila taumada i taciqu i Demesi na lawa ni cakacaka. Ni o sa gole, mo tatau vua na nomu iliuliu ni cakacaka. Dou tiko qo e gaunisala, na ko tiko kei na ni cakacaka. Na cakacaka. Oti ga na nodatou vakaitavi ena Dredre Ga Mo Cegu ena siga Moniti. Io. Dua na gone yalewa qai mai tukutuku vei au. E cava? Vosa sara ni warai ni mai tukuna vei iko. Au sa qai mai tukuna qo, tukuna o koya. E, gone duka levu toka. O cei, tukuna mai vei, o cei, gone mai vei, tukuna mai. Tukuna mai me vaqarai. Gone yalewa rairai vinaka sara. O koya dau fan taki iko beka o koya. Io. Na vakawati. Dredre Ga Mo Cegu, au raici koya ni sarasara tu mai ra, gone sa oti kina tukuna o koya. Bau kaya mada vei tacimu me toro. E va, e rairai gone duka toka. Kua sara ni o raica ni niu e loaloa na iboi tiko kina. Io, tukuna o koya e boi tale ga. Ana e rairai sa ra raica tiko mai o ira na dau vakarorogo. Io. Sa da tou tu sara ga vua na stage. Right. E dua na comment mai vua na dua na gone, au vaka ga vei au gone yalewa ni Lau. Io. Gone yalewa rairai vinaka sara, tukuna o koya, man. Me cava sara me lai vakadodonutaka, lako i keri lai tukuna vei taci, qai raica cava na yaco. O koya vaka ga mai qo, o koya qai sara mai. O koya mada ga sa sega ni torovi koya yani. O koya qai sara mai tarai au, vaka ga mai qo o koya. Man, Mike. Man, Mike. Au vaka sara qo, e vakacava? Momo o Dems ni vatu e sini toro, e. E vaka vei o tacimu, vei gone duka toka. O cei o koya? E mositi au, io, na nona itukutuku na gone yalewa. Right. Ni vaka sara ga e tukuna ga o koya vei au. Io. Baleta na dra qo, vata na dra qo, rau tautauvata. Solia vua ni toro. Solia na itoro me tarabi. I taciqu. Io. Ni se bera ni lutu sobu na, ni se bera ni lutu sobu na ilatilati. Io. Me sa sogo na Showcase 2024. Io. Na kedatou na tiko na stage ena siga Vakarauwai. Vakarautaka mai dua na vuaka. Me cava? O na toro. Io, me cakacaka ni toro. A va na kana i bulu. Iko mo na toro vinaka, me qai ko na gone lewa ga, kevaka na lako tale mai na siga Vakarauwai. Right, vakarau tiko mai. Ena saravi kedatou vua na stage. Io. Me na rai mai vaqo. Gone lewa sibu ni gone. Me na tukuna ga vaqo ko, wow, Demesi. Me qai katia na tebe ni. Qai katia na tebe ni. Wow, Demesi. Ia, e dua na kauwai ni dua na listener ko sa raica ga mai vaqo, raici keirau o koya ni keirau savasava ruarua. Au sega ni vakabauta. Ni daru kai Tailevu. Ni keirau savasava ruarua na kai Tailevu qo, qai o iko, qai o gone ni Vanua Levu. Io. Vaka tiko e dua na pateta. E dua tu qo. E tiko e dua na pateta ca. Io. Qai o biuta ena dua na loma ni taga pateta vinaka. Na cava na yacova na pateta taucoko ya? Ca taucoko. Ena buta. Ena ca taucoko so. Io. Taciqu, se bera na ni sogo na Showcase na siga Vakarauwai qo. Solia na nona itoro. Solia na nona itoro, Mike, solia vua. O vinakata mo volia na itoro. Sega, volia vaqo, au na vakatubu kumi tu. Ko sa lako koua. Ko Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy with every bite. Turaga kei na marama, ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na gauna cava ga o sarava tiko kina na video qo. Sa yadra vinaka, sa bula vinaka, ena noda vanua i Viti, ena yasana levu e 14, se na taudaku kei Viti. Right. Sa vakabula tale tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika11 ni siga ni vula o Julai. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy with every bite. Tou na vakabula tale tu ga vei Roko Eka, io, Joinery Construction. Right. Qo na loma ni RJC, HZ 828. Vakanuinui vinaka vei OB. Bula vinaka. Sema toka mai ena yakavi nikua kei na liga ni veiqaravi ena koro vakaturaga mai Korovou. Bula vinaka. Dou bula vinaka mai Vatulili, dou bula vinaka mai Lomai, mai Naitasiri. Isa. Dou veitokani voli mai ena yakavi vinaka nikua. Dau vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua vei iratou na veiqaravi tiko ena tabana ni veiqaravi nei Mind Pearl. Bula vinaka Esira na Waqalevu, na Uraga Maqali mai Ra. Isa. Pelasio Qenuku mai na Balebale mai Savusavu, kei iratou na Team Melbourne. Right. Mai Mind Pearl, Merle Sita Waqabaca, Livia Sauvavi, Luisa Rokovuki, Apisai Waqatairewa, Manueli Vukivosa, Inise Serudegei, Waisea Vananalagi, Terei Votadroka, Simeone Vakacavuti, Vakaukila na yaca qo, Merendani Vakatawa. Right. Tinai. Io. Usu. Nodratou team leader, o Maria Nale, team SFO, Sereana Kaususu, Adi Salawai, Bola Basaga. Dou sa bula vinaka na dau ni veiqaravi totoka mai Mind Pearl. Right. Vei daku ga Merendani Vakatawa. Qai vakasoqoni ira tale mada mai na gone yalewa mai Mind Pearl. Ni oti qo na showcase. Io. Keitou na wawale ni yago ni showcase tu qo. E vinakati me lai vakamalumu sara tu ga. Na loma e dua na gunu. E dua na gunu pauta vata kei ratou na gone yalewa mai Mind Pearl. Qai bibi na vica na bogi mai na arena. O kedaru na, ni dou tukuna vaqo tukaqu. Sauma ga na taro. Sa ga io, na isau ga noqu taro e base ena vanua qo. Io. Dou tukuna vaqo tukaqu. Kakua tale ni dou gunu yaqona me vo. Baleta qori e vaka ga na kakana, mataka ni siga tarava ena vo, ena cava, bulagi. Au na gunu yaqona mo rai tu yani vaqo. Na bogi a siga ni vo, a qai lai voli tale mai. E, io, gone ya, au vinakata sara ga me oti taucoko na yaqona. Qo sa tatau koso. Wow! No more! Oti, oti ni taki, oti, oti ni taki. Ouch. Au, o koya dabe tu mai. The battle of the North and the South. Northland and South Hemisphere. Keirau battle tu mai, sini battle. Au sa raici koya. Iko via battle tiko. Au raici. Vaka ga ni o qaqa mo kata me battle. Na gauna ni veibolebole o vakamolamo. Au raici koya na gauna na gunu mai na showcase na noa. Io. Toro vaqo ko na bilo, dala ga sara tiko, e? Right, vakarerevaki. Qai me vakarerevaki tiko. Sa vaqo o ratou na lagone, wei. O Mikaela, ko dou gunu yaqona sa tu ga va. Qori e vakarerevaki tiko, tukuna vei koya me rai cake mai. Right. Rai cake mai o koya me sota ga na matai keirau. Rai cake mai o koya, vaqo vei koya. O wai kete qo. Right. Voleka sara tiko me keirau tarai iko. Qo na kete ga ni wai qo, o wai kete qo. Right. Me qai macala ni ko voli ti vuravura. Keirau sorova, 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 se bera ni uvu ni sici me oti na qito. A sa tatau koso mai rara ni qito. A cava qai yaco vei iko? Vica tale na memu bulu? Sa qai, io, au qai, keitou qai lai sa, o koya qai moce qai kea. Keitou sa maca. Keitou sa maca, keitou sa veiraici, keitou sa vaqo ira na lalagone. Mai. Au vaqo, e cava tale? Sa maca na ka qo, da dui qai na dui veivale. No, we want to drink some more. Io. Well, drink some more, there is no more grog. Right. Na cava ga sa yaco, tatara vakatitobu na mutaga. Da ya $5. Right. Keimami qai ya $5, qai lai voli tale mai dua na half kilo. Half kilo, sa qai mai losi tale. Keitou sa qai mai namoraka veve, oti toka beka na 12 voleka na 1. E donu vei kemuni na itukutuku ya, se donu vinaka sara tu ga. Se me caka dua na sotasota. Au raica ga ni sa vo e dua na talo. Me caka dua na battle, me ra ni qai vakadinadinataki kina se who will be. Au sega ni via vakalusia na yagoqu na dabe, io, kei na wakewake ni dakuqu, baleta ni sa voleka ni maca. A yavala ga na motoka au rogoca. Sa maca na yaqona. Talotaka mada na nona veitosoyaki na vanua e gunu yaqona tu kina. Qo na siga Na noa, na noa tale. Bogi rua. Bogi rua. Bogi rua sa oti. Talanoa ko vei au. Tukuna o koya, Mike, dua na gunu au caka na bogi. Na bogi, bogi rua sa oti. O sara qo, o gunu mai vei? Ratou qai mai so na matalala mai na koro, so na qase mai na koro. Ratou mai veitalanoa tiko na ka ni qele. Io. Ratou qai gunu ena dera. Ratou gunu, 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 e sa ratou veiqai, ratou na lala qase qo me ratou sa lesu tale ina koro i Dakuinuku. A qai tukuna o koya vei iratou na lose yaqona tiko ena dera. Dou taona mai dua na tavaya. Vakasina e dua na tavaya na yaqona. Sa qai ratou vodo na lala qase qo ratou qai na koro, sa qai draiva o koya. Draiva tu ya, kaya o koya vaka ga gunu wai tu, lako tu. Gunu wai, yaco i dakuinuku na koro. Ratou sobu na sobu yani na koro. Ratou kaci tale mai dua na vale. Oi! Drau kai mai, drau qilo. Curu tale o koya mai na vale mai na koro mai dakuinuku. Tua, o koya qo kerekere me sa vakoi mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na vale na matai dua. Rau vata tiko. Io. Sevusevu o koya i kea. Sevusevu o koya rua na taga. Gunu, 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 gunu. Sa kana o koya vei iratou mai na koro. Oi! Au sa lesu tale i Suva qo. Dou tauna tale mai dua na tavaya. Tauna tale ga mai dua na tavaya, au sa tarogi koya. O cei o drau vodo vata tiko vua na motoka? Kaya o koya, warai ni dua, o ratou ga na qase mai na koro, lai vosa muri ratou, au cici lesu mai. O cei o vodoka tiko vua na motoka? O tawa gunu yaqona yani vua na tavaya, o lai tawa yaqona tale mai na koro, gunu lesu tale mai. Bera na showcase, sa vakadavora o koya, mai, daru gole. Lai vakadavora mai dua na tukituki toa. Ko na ka ni motoka vaka na tukituki toa ni qio. Io. Lai vakacaqiri mai na moni, au sa qai vakadinadinataka i ka na mai na tekivu ni showcase. Vaka na italanoa qo ni se matavata. E sega ni dina. Au raici iko tiko. Sega, e vaya me na karama, na veivuke. Au raici iko tiko nomu kabici koya tiko vakalevu, nomu kabici koya. Voleka tiko vakalevu, qarauni iko taciqu. E cava? Da kasivi o koya tu. A tu qo na iVola Tabu e kakua donu. Noqu ne koro ko na bogi rua sa oti vaqo, Mikaele. Ni o lesu mai na koro, o cei o vakavodoka mai? Au duadua ga. Kaya o koya, au duadua ga. Ni vakaraitaka o koya na itukutuku, ni o koya e dua na vaka me secret tu ni nona gunu ni dau gunu yaqona na marau. Au tukuna vei koya, Mikaele, o yau ni qai sasinai ga marau se cava, au sa via toso ga, au toso. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, New Cream Biscuits. Right. So creamy with every bite. E kavi tiko ni siga Lotulevu nikua. Io. E vakatokai tiko na siga Lotulevu qo ena Fiji Showcase. Io. Me Sprint Thursday. Right. Ni ko sa wavoki tu na Vodafone Arena ena showcase nikua, ni ko sa karamaca. Ni ko na raica na icurucuru sara ga mai na arena, mo gole mai na food court area. E tu i ke e dua na tent levu nei Sprint. Right. Laki dua sara vei iko na tavaya Sprint, Sprint Cola. Savata vinaka tale ga na nomu itagitagi. Io. Kevaka sa sivia na veveka ni yaqona. Right. Ena nomu itagitagi, kevaka tale ga o karamaca. Na gunu mo na gunuva nikua ena siga Lotulevu, ena Fiji Showcase. Ena Sprint, e vakatokai tiko me Sprint Thursday. Ena Fiji Showcase. Io, ni ko sa lomaloma ca. Mo qai tovolea na cava? Punjas. New Cream Biscuits. Io, ni o rau qai vata sara ga o rau, e? Io. Sa rau qai vata sara ga na Sprint Cola ya, me qai dua toka yani cake na Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Mo na qarauna vinaka sara na bisikete qo, taci. Baleta? O koya e levu sara kina na cream. Wow. Kavikavi. O koya ni katia na bisikete qo, tovolea mo katia mai liu na batibatina. Batibatina, o sa qai. Kevaka mo tu ga vaqo me gusumu taucoko mo katia sara ga i loma. Io. Vaqo. Apata. Na cream ni bisikete qo na kena qo, e rau bote sara ga i batibati. Io. Katia, katia. Okay. A cava mo sa na qai cakava? Ni sa bote tu vaqo na cream. Io. Era na tamata ra na raici iko ena rairai lasa na kemu rairai. Io. Iko sega ni vinakata me ra dredrevaki iko. Io. E memu ga mai tuba. Io. Qai yameca ruarua na cream. Io. Vata, vata. Batina ruarua. Io. Vata ga qo. O tiko i kea, vacava? O tiko i kea. Mai. Right, donu. Au raica tu dua na video se cava ko qo vata kei dua na. O Piva, Piva na Brazilian juggler. Ko dau viritaka na. Ko viritaka tiko e lima na kau. Lima na kau. Keirau paseni kei Moses Seraqio. A vaqo ko a raici ratou Marika Vunibaka ya, o ratou Peli, o Toni. A cava, o Iliana, era qori era sarasara tu i cake, era sa veidredrevaki. Oi, daru toso, daru toso, daru sarasara mada, veitaba. Oi, te keirau gole sara me keirau lai veitaba, sa qai dabe ga. Io. Sa dusi mai o koya, any volunteer, you. A dusi iko sara ga mo. Dua na turaga ni China, a dabe tu vaya i sau. A dua na kena turaga qase. Oti a dusi tale mai o koya vaba. You! Sa vaqo ya. Me? Au kaya. Yur, yur, come. Yur! Au va, me vosa ki va Brazil, e? Au sa vaqo, okay, a toso. Niu qai toso, sa qai kerekere o koya, me ke o koya na sa oti mai nona viriviri, me sa butu na basikeli, oti ya me qai viriviri cake. Qori ko na basikeli ko dua ga na taya, qai. Ko dua ga na taya. Qai balavu, e? Oti ya sa qai tukuna o koya vei keirau na kena ivalavala, biuta na yava. Na ka balavu ya e vaidabedabe? Vaidabedabe. Oi. Dua na kena idabedabe. Kena idabedabe momoto. Me cava? Sega, sega mada ni dabe, ni dura, ni dura, o sega ni raica ni dua na kena idabedabe. Oi, me lade tubu. Me tara na doka. Io, io, io. Sa qai tukuna o koya, butuka e dua na yavamu i muri. Io. O keu ikarua me butuka mai liu, me brace taka na taya, koya taya dua ya. Right. Keirau sa qai yadua, dua na tara na, ko na kau balavu ni basikeli. Keirau sa qai yadua ni keirau, okay, o koya sa na qai lade. Vitu ga me lade, me balance taki koya sa qai tukuna o koya, okay. Na gauna au sa na yaco kina i cake. Ni sa tukuna toso na mawi, toso na mawi, baleta me balance vinaka. Toso na matau, qai sega ni rawa. Ni tu cake tu vaqo, e? Qai o, vaqo mo vaqo, e? Qo e vaqo na nomu itutu. Kena ibalebale e rawarawa sara na nomu davo. Davo, io. Oti ya sa tu cake mai o koya, tu kacivi turaga ni China. A kaci sara mai o koya, mai, set. Au vaqo vei koya, set, set. Right, on. Keirau tara tu ya sa yavala na mawi, yavala na matau, tukuna o koya, left. B. B. Left. Ka keirau na left. Right. Right. Okay. Steady there. Ko na cavuta ga mai na steady. A tara sara ga mai na okay. Io, ko tukuna vei keirau me count one, two, three, e? One, two, three, keirau biuta. Ni keirau biuta me keirau dro tani sara ga mai na vanua ya. Right. Oi, na cue ya. Na gauna ka sa tukuna kina ko. Okay. One, two, three. One, two, three, drau laivi ko. Io. Au qai raica na veika sa soli vei koya i cake na bi, au vaqo, ke dua na ka na yaco i ke, o tamai avu na leqa. Ena masi. Alright. Left. Sa drau tauri koya tu. A tauri koya tu. Left, right, kece. A siki na tu mo koya, buno keirau i ra. Right. Okay. Nona qai cavuta mai na okay, au sa kila sara ga, qo ya okay vei keda, okay, a biu. Okay, biuta. Au noqu biuta ga vua na da. Tua. Qai yaloyalo mai cake na kabalavu. Nona tali ga o koya vaqarai au, au vaqo, I'm sorry. In Fiji, when we say okay, that's all. I Viti ni sa tukuna ni vaqo, okay, kena ibalebale na ka taucoko sara ga sa set. Sa set. That's it. We don't come one, two, three, we only hear one, two, three on the tune in the chorus. Oi, nona qai cavuta ga o koya. Okay. Io, okay. Iko sa laivi koya sara. Oti yani sa oti na soqo, sa cavuta o koya na nona vosa vakavinavinaka, sa dusia o turaga ni China, you are the hero. You are the man, sa vaqo tu au, au tale ga na dusia mai qo, you are the hero. Oti ya sega mada ni vakavinavinakataki au. Au sa vaqo sa, vaqo e. Oti au lako mai me kerea vosa vei koya, I'm sorry. Baleta niu a tukuna o koya, you the one who. Baleta niu a nakita. You, no. You are the one who, oti ya keirau sa lako sara mai ra, keirau mai veimarautaki tu, tukuna o koya, isa. So talented. I want to ask you a question. What is the secret of your going up and going down and the fight all? Juggling of the stick. Io. O iko sa tarogi koya? Au sa tarogi koya. E cava, e ka ni kawa. You what? You genetic or talented or jadu? O jadu. O jadu. Rai mo koya. O ratou na security ratou sa veidredre mai ka vaqo, I'm sorry. Io. That's, you know, the When you dance in front of the moon in the night. Yeah. Au vaqo vei koya, e cava e ka ni kawa, e tu na dra, se o ratou na qase mai liu genetic, o talented, o jadu. Ora, sa taro ka. Io. Water jadu. Io. A se bera ka. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. E kavi tiko ni siga Lotulevu nikua, na ika-11 ni siga. Right. Ni vula oqo o Julai. Kena ibalebale 11 ni siga sa vo ga ena siga Vakaraubuka ni mataka. Io. Siga Vakarauwai. Right. Sa na sogo kina na Fiji Showcase. Kena ibalebale sa vo tale ga oqo e rua na siga. Right. Na rua na siga oqo mo na kakua ni na calata. Dina, Mike. Baleta na rua na siga oqo au sa dau vakadinadinataka na Fiji Showcase. Io. O ira na dau ni bisinisi ko ra kauta tiko mai oqo na nodra ivoli me mai vakaraitaki ka volitaki vei kemuni. Ira sega ni vinakata na ivoli oqo me kau lesu tale na nodra sitoa. Donu vinaka sara. Baleta e vakaocaoca na tawa e tana tale vana kateni, lavelave vana lori me ra kauta lesu tale. Ira sa vinakata me qai cava na Fiji Showcase. Io. Me kakua tale e dua na iyaya me vo. Right. Ena nodra volitaka. Kena ibalebale na price ira sa tiko kina oqo. Io. Ira na lutu sobu tale. Lutu. Au vakadinadinataka, au gole ena dua na tabana oqo ena loma ni Fiji Showcase, Vodafone Arena. Dua na TV 32 inch. Io. 199 na dola. Ia. Kena isau tiko na Kena isau. Ya na itutu vei kemuni na wekada, ke vakavaqara TV tu, TV tu qo na Showcase. 199, 32 inch. Au gole tale ga na noa sa message mai o na boy o John mai Melbourne. Tukuna o koya, ita, dua na nona karua mai na koro e vinakata tiko me dua na nona talevoni. Au vakasara qo, io. Gole mada na Showcase, lai raica mada so na talevoni sau vinaka tu i kea. Qai tabaka, qai message taka mai vei au. Baleta au via volia tiko dua na talevoni ni nona karua. E dua na talevoni qo. Sa dina. Pala, pala. E dua na kena isau. Ko qo e tarai wai? E dua na kena isau qo e 99 dollar. Sa dina. Ena Showcase qo o Vodafone sa vakalutuma sobu ki na 49 na dola. E. Tiko vinaka sara. 49. Boy. Sui vabauta. Au tabaka ga, sa tukuna sara ga mo John. Vakauta sara vei John. Io, vakauta ga vei John, ita, sa message tale mo kota. Siga Vakaraubuka ni mataka, au sa na vakauta yani vei iko na kena isau lai volia, mo qai kauta sara na koro vei nona karua. Na talevoni qo, raica. Koya ka taucoko cakacaka kece vaka internet, na Facebook, na Instagram, na sara yaloyalo cala vaka iko dau cakava tiko. Ka kece kece ya. Io. E rawa ni cakava vei iko na talevoni qo. Right. Koya na, ni o tentaka vaka na kena camera e muri. Io. E vaka sara tu ga na, vaka sara tu ga na style ni camera ni iPhone. Ni iPhone. Right. Apple. $99, sa valutu mo sa mo Vodafone. Right. Ena 49 wale ga na dola. Na vakanuinui vinaka vei ira kece na luveda. Io. Vakabauta ni mataka sa iotioti ni nodra siga, ni nodra vakatau tiko na ECE Week. Vei ira na sova ni vuli, vakabauta vei kemuni itubutubu. Ke dua na vanua mo na vakamarautaki ira kina ni cava na dua na qaravi tavi levu. Io. Vei ira na nodra macawa oqo, kauti ira na showcase. Dina. Bouncy Castle. Na kedra, na kena veimataqali. Ei, o tavi ko ni levu tu tu nodra kana mani. Ko na bilo. Coffee cup, coffee cup. Coffee cup. A cava levu? Kei dua ni tautolu i ka. O na tonoka na mataqu, taciqu. Kena imataqali e totoka, e dara ni dabe sara kina vakavuvale. Na coffee cup ya, bouncy castle, na waqavuka, na train, na kena veimataqali, vanua nodra qito na gone. Kena ikarua qo, eda na sega ni lomaleqataki ira na gone baleta e tiko na nodra qato vakarautaki. Right. Volai kina na yaca kei na nomu naba ni talevoni tubutubu, kevaka e dua na vanua drau veisivi cala kina, ena qiriti ga na naba ya, me on tiko na naba. Au oti gona na bogi ni, dua na bogi ni siga na stage. Sa mai tukuni vei au ni dua na gone yalewa lailai. Moniti? E, sa yali. Io. Gone yalewa qo a vuli tiko dua na koronivuli ga e Suva. Koya a mai vakaitavi tale tiko ga va na stage, oti ga sa mai qai mau buna, sa mai tukuna. Isa, o na makubuqu ga ko vakaitavi tiko va na stage, io. E sa yali tiko, au sa via lako i vale, au sa vakila na batabata. Au sa qai lai kacivaka mai cake na itukutuku. Ragone, io, ni o sa lako yani ena Fiji Showcase, ke o lako yani vata kei na, io, kei ta, right, lesu tale vata kei rau i vale. Kakua ni levu na ka o lai vakaraica na Fiji Showcase, malele kina na yalomu, vata kei na nomu friends, mo sa biuti ta vata kei na. Rau na oca na vaqarai iko, rau na nuiqawaqawataki iko, rau na sini moce na bogi, ke o yali mai vale. Ke o sa lako yani vata kei bubu kei tutu, lesu tale vata kei rau, ni sa oti na Fiji Showcase. Kakua ni levu na ka o vakaraica mai na Fiji Showcase me malele kina na, qai gone yalewa. Gone yalewa. E vinaka ni qai kacivaka ga mai ya. Sa ratou yaloyalo tale mai vaqo ira ni sa kua ni tale o gone yalewa. O, isa. Levu na gone yali tiko na gauna oqo, levu na ka lelevu yaco tiko na noda vanua ena gauna oqo. Ena noda vakawelewele na itubutubu. Ia ke sa kauti iratou na gone na Fiji Showcase, yalo vinaka, me ratou dau lesu vata kece tale i vale ni sa oti na soqo. Otioti ni gauna o volai vola kina na gauna cava? Gonevuli. Ki vei tamaqu. Sa qai. Ki vei tamaqu. Oi, oi. Qo e dua na, qo e dua na, ki vei tamaqu. Gone vei qori? Qo e dua na ivola love letter e caka mai Queen Victoria School. O, so, isa. Na, e vaqo na tekivu ni vola ivola. Na gone qo na gone ni Kadavu. Dou bula vinaka na wekaqu mai na ceva ni cagi. Mo bula. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Sa na gone ni Kadavu qo, o koya primary school ga mai na nodratou koro. Right. Qai lai qasenivuli yani kina e dua na marama. Io. O marama qasenivuli qo, dua tiko na luvena gone yalewa. Oi. Rau qai vuli vata mai kei na gone qo, rau kalasi walu vata sara ga. Sa kalasi walu vaqo ni sa da veitarogi, a da dau veitarogi, iko first choice i vei? Iko vuli cava sa first choice kina? O gone yalewa luve i qasenivuli. O koya first choice Adi Cakobau School. Sa dina. O koya na turaga naita qo mai Kadavu. O koya first choice Queen Victoria School. Ui. Rau qai rawata ruarua na kena maka. Toso ruarua rau. Io. Na gauna rau vuli tu mai kina na koro, e dua tu ga na veitalanoa lailai ga mai na koro. Oti sa mai cava na vuli, sa da dui toso na noda veikoronivuli. Rau sa sega ni veirai tale. Curu tu yani ena matamata levu mai Queen Victoria School na gone ni Kadavu qo. Curu bure. Curu bure. Curu ga yani o koya sa curu sara ga va na bure Verata. Redstone Kadavu, dou bula. Kila ga ni sa da lai form vou vaqo me da qai curu bure yani, bure yani, iko na vaqara me dua nomu friend. Ia, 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 ia. Rau friend sara vata kei dua na gone. Rau friend ya sa toso tiko na vuli, sa gauna ni werewere, dua na siga Vakarauwai. Io. Ra lai werewere na iteitei. Io, gone yalewa? Gone yalewa sa tiko mai Adi Cakobau. Curu bure tale ga. Curu bure tale ga. Rau werewere tu vata kei nona friend qo mai QVS. Werewere tu. Katakata na siga, sa coba mada na isele, ra talanoa. Rai waitui. Rai tu ga ko na gone ni Kadavu qo, rai waitui, sa vakanananu sara na koronivuli mai na koro. Isa. Sa vakananumi gone yalewa sara ga ko rau a vuli vata, luve i qasenivuli. Sa vuli tiko mai Adi Cakobau. Sa vuki sara ga ko vei nona friend. Io. Tukuna o koya, my friend, au e dua tiko na noqu kerekere. Io. Au via vola tiko dua na ivola, dua na love letter. Mo vola i vei? E dua na luve ni qasenivuli. Io. Keitou a vuli vata mai Kadavu. Right. Keirau a kalasi walu vata mai. Luve ni qasenivuli, koya gone yalewa rairai vinaka sara ga. Io. O koya first choice i Adi Cakobau, sa vuli tiko e ACS. O yau lako mai qo i Queen Victoria School. Au via vola ga dua na love letter vua. Oi, ia qai cava e leqa? Au sega tiko ni kila na address ni koronivuli daru sa vuli tiko kina qo. Rau vavakasama cake, rau vavakasama sobu, rau vakasamataka tiko na address ni koronivuli mai QVS. Sega ni kilai. Sa vaka sara qo ko na nona friend. Nona friend. Raica, o noqu brother qase, ko e form five tiko. Koya na rawa ni kila na, koya na tukuna vei kedaru na address. Address. Oti suka na verevere mera sa lako lai vakasigalevu, sa rau sota sara vata kei na nona brother qase. E, tua, io. Iko rawa ni tukuna vei keirau na address ni koronivuli QVS, keirau via vola tiko dua na ivola. Tukuna o koya, raica. Au tale ga au sini cram-taka tu. Na tukuna ga qo vei kemudrau na vanua e volai tu kina na address ni koronivuli. Drau cici sara ga na icurucuru levu mai Matamata-Levu. Matamata-Levu, ni qai curu mai QVS, ni o rai ga vaqo, o na raica na board. Io. O na raica ni volai tu kina na address ni koronivuli. Address. Okay, sa donu. Rau kana oti ga qo, wele tu ga o nona friend ya. Cici o koya na gone ni Kadavu. Cici o koya na gone ni Kadavu, lai saitaka o koya na board levu mai Matamata. Sa vola taucoko mai o koya na ka kecekece volai tu va na board levu ni koronivuli mai QVS. Vola mai o koya dua na tiki ni pepa. Me qai yakavi ya, ira me qai vaka mera study. Na gauna ni study ya me qai rau volai kina na ivola. Me qai volai kina na ivola. A rau qai sara mai o rau. Qai bera yani o nona friend. Io. Ko na gone ni Kadavu sa davo makawa tu mai loma ni vanua caka kina vuli lesoni. Classroom. Qai davo ga ya o koya, sa tekivuna sara ga o koya na ivola. Sa draft. Da kila sara ga o koya na ivola. E tekivu va na address. Address. Qai na ya sa volai sara na ivola, sa draft-taka sara tu ga o koya na address. A davo sara yani o nona friend. Sa vakacava na ivola? Sa tekivu. Au sa tekivuna tu qo. Oi! Ia au sa tekivuna tu qo, sa tekivuna ga va na address. Na lewe ni vola i ra, se bera tiko o koya me na qai vola i ra, me qai rau, Dear Adorable Miss. Dear Adorable Miss. Sa qai tekivu tiko o koya va na Dear Adorable Miss. Sa davo yani na nona friend. Sa vakacava? Au sa vola tu qo na address. Address ni koronivuli. Sa start sara tu ga qo, Dear Adorable Miss. Saitaka sara na nona friend na address ni koronivuli. Sa vola tu o koya na gone ni Kadavu qo. Queen Victoria School. Io, io. Private mailbag Suva. Florit Vitia. 25 kilometer per hour. Please drive slowly. Ke ko na curu va na koronivuli mai Queen Victoria. Io, io, io. Iko na raica na board. Na ka kecekece a volai tu va na board. O koya na, ko na gone ni Kadavu qo, na ka kecekece volai tu va na board ya. Vola mai o koya va na tiki ni pepa me volai sara. Vola o koya, Queen Victoria School, private mailbag Suva. Io, io. Florit Vitia, 25 kilometer per hour. Please drive slowly, dear adorable miss. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka. Kalougata tiko, nanuma tiko na showcase ena 2024 ena Vodafone Arena, dua tale na siga nikua, ena qai sogo tiko ena 9 na kaloko. Sota yani, sota yani. Ena bogi edai. Ena qai sogo tiko ena 10 na kaloko. Ena bogi nikua, dua tale na kena siga ni mataka, Vakaraubuka, Vakarauwai, ena sogo tiko kina na soqo levu ni Fiji Showcase 2024. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Demesi Kakaya. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite.